juju be that? 70 years old man. Ah! Chai! Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Some of una today, na this kind lifestyle una dey live years back wey make poverty never die for una lineage. Some of una today, na this kind life una live wey make una still dey suffer till today. Na this kind life wey your papa live back in the years, 20 years ago, 15 years ago, wey make him still dey suffer reach now. Yes, I want to teach you something now. E get some young boys wey be say dem dey see money. E get young boys wey be say dem dey see money, but dem no get wetin dem dey use am do. But dem no dey invest their money. Dem dey use am carry woman. Dem dey use am go club, go bam bam, go do the women. I pity you. From now till next 5 years, you go understand. You wey be say wey dey watch me, wey be say na this kind lifestyle you dey live, I pity you. Because time wait for nobody. That money wey you get, wey you go go use invest, wey you go go use buy land, buy things, make you dey get more income, you use am dey carry woman. Chai! My brother, I dey pity for you. Woman wey you carry today, tomorrow if you no get money, she go leave you. You just dey carry woman dey spend money just to say to impress them, make them happy. My brother, woman wey dey with you when you get money dey enjoy, wey no dey give you advice make you invest, when that money finish, that girl go leave you run. Na this kind life some of our parents live years back wey make till now they still dey pass through poverty. E get people wey dey watch me like this. E get that soul, e get one particular soul wey dey watch me. You dey see money o, you dey get money, but you no dey use am do any better thing. Na to dey use am carry women, carry women, carry women. This is the time wey be say for you to depart from this lifestyle. This lifestyle no go take you anywhere. It will only destroy you, destroy your future. Live a life wey be say tomorrow you go still dey enjoy. Invest in your future now. You wey dey get 500,000 every month, 1 million every month, invest in your future. Time wait for nobody. Stop to dey carry women, stop to dey drink for club, stop to dey do dorime. If you get ear, take this advice from me. And as you dey watch this video, I don save you now. I don teach you something. Share this video. Save that brother wey don carry 16 girls for one night. Save am o, because that brother sef, they don dey use him destiny now. Save that brother by sharing this video. Share this video now. Make that brother save. Shebi I don save you. I don save you. Oya, save another person. Share this video. Then if today na your first time to dey see my page, make sure you follow me. Follow this page. I dey always motivate people. I dey always motivate people. Invest in your future o. Invest in your future. Dem go wan pursue me as I don give you advice now. Dem go wan come after my life. But I wan do this thing because I love you. Invest in your future o. Invest in your future. Invest in your future. Invest in your